Ingat, buong-buo ang sarap ng Pasko with Knorr Broth Cubes. Bili na! Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning! Good morning po sa mga kababayan niya, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back sa po programa. Aram mo niya itong pong aldaw na Webes. Hanggang alas 11 man lang palang kita. At Webes ko niyan, ma-programa po pag alas 11 hanggang alas 12 ang DNR sa kapalibutan ta at amanon ta. Ayan. Ngunyan pong aldaw. And duman po sa mga kababayan natin, siyempre si Ronald Bado ang kasabay ta. Niyaon po dyan sa technical side. Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Si Shara May Leron sa Production Assistance Center. Yaon man sa newsroom. Sina Angel Mustasa, Jenny Matthew Baleran, asin si MJ Jarasco sa luwas ng Mega Force Patrol. So duman po sa mga kababayan natin, ikaw kita na yung may ano pa lang kita, may ginipig-gibong ko niya na pizza 21 mga tugang itong SSS Legazpi on Wheels mga tugang yaon po dyan sa Servisyo Fair yung sa Tabang Bicol Tindog Uragon Albay o yaon dyan sa Albay Astrodome Ibalong Sentrum for Recreation so SSS mga tugang, sabi ni Ma'am Jeanette, sabay sinda sa bagong Pilipinas Servisyo Fair, ngunyang pong aldaw November 21 sa Ibalong Sentrum for Recreation, digdi sa Legazpi. Yung SSS Service on Wheels, iyo po ang sarong off-site setup kung saan ang mga miyembro pwedeng mag-avail kan man iba-ibang mga serbisyo kan opisina o kan SSS. Arog bukan account inquiries and verification, issuance of SSS number and PRN, loan application. O yan, kung gusto nyong mag-apply ng salary loan, pwede kayong pumunta dun sa Ibalong Sentrum for Recreation hanggang alas 4 ng hapon. And pwede man na mag-follow up kan benefit claim transaction, sabi po ni Ma'am Janet. Ayan po, adi. Hanggang alas 4 ng hapon mga tugang ang sa inda po na presensya dyan po sa Ibalong Sentrum for Recreation para po dyan mga tugang sa SSS Legazpi on Wheels sa bagong Pilipinas Servisyo Fair today. Okay? Bueno, mga tugang dagdagang tanang mga istoryali po dyan sa luwas. Nasa linya na mga pag-iriba niya to. This time, kunin natin ang linya mga tugang ni partner Al Armario. Partner Al, yaon ka dyan sa Ibalong Sentrum for Recreation? Yes, partner. Actually, hali ako sa Old Airport. Nag-abot na si House Speaker Martin Romualdez. Eribanan si Congressman Saldico na interview ko na recorded so dua. Mahaling sinda sa Katanduanes. Mapasiring sinda digdi sa ICR. Okay. Actually, nakalaog na sinda ko niyan sa ICR. Kana bitano
nagribanan kami hali sa Old Airport. Ang pagbisita ni House Speaker Martin Romualdez, karibanan si Congressman Saldico, halis sindang Catanduanes, parte ni kan paglansar kaning tulong Bicol, Tindog, Uragon. Ayan, Tabang Bicol, Tindog, Uragon. Opo, aparte ni kan nabanggit mo kasabago partner na Pilipinas o bagong Pilipinas Servicio Fair. program, Oo. Servicio Fair na pigigibong niyan digdi sa ICR. Dahil ako nagpenetrate digdi sa lawag na ICR, tagrabe ang tao. Nagagay ko dyan Matawag, kasumago. partner. Nagagay dyan kasumago. Supay na. Oh, pero Ang nangyari? sa mga pahayag ni Speaker Romualdez sa bago kan na-interview ta sa Old Airport na gabos na tabang napiga Congressman Saldico na may tao sa mga Bicolano, lalo na sa mga naging biktima kan Bagyong Cristina, sinda Pipito, itatao gabos iyan ni Speaker Martin Romualdez. Magpoon sa gabos na pwedeng may tabang, nagpromesa si Speaker Romualdez na itatao yan dahil nga sa request ni Congressman Saldico. Bagay na ipigpasalamat man in advance ni Congressman Saldico na dahil manilingawan ini kan mga Bicolano na tabang na yan ni Speaker Martin Romualdez nasangon yan na ngani ongoing digdi sa ICR at saka itong ginibon ninda duman sa Catanduanes and ang sabi mapasiring pa sa Camsur area tabi partner after kani na magtaram ini si Speaker digdi sa ICR. Okay. So ayan na muna tabi partner ang impormasyon taba kasi Joso may additional info dyan sa Laog na ICR. Yan kaya ako nangon yan sa luwas I think nakalaog na yata si Speaker Romualdez at saka si Congressman Saldico sa ICR. Alidigi sa Bitano area from Old Airport. Alarmario, thank you. Thank you very much, partner Al. Yan po mga tugang doon na ito mga impormasyon. Yan, napagabot po ni House Speaker Martin Romualdez bilang parte mga tugang kaya ng mini caravan, mini bagong Pilipinas Servicio Fair. Ayan. O de magdiyan na lang so mga sana yung mga harong na ipapagibo ka mga nagabaan sumatibayo na sumatibay na maski may umagi pang masunod dahil na marangka. medyo matagal-tagal yan. Siyempre, depende yan sa mga gagamitan ng motor. Pero dapat ang karoon na ka ng build back better. Di ba? Kung nagabaan kita, build back better. Yung matibay na. Tangani po na dahil na maotro ang trauma na sisapar kang mga kabayan ta. Pero talaga pong maswerte lang po talaga at nagamit na mga kababayan ta so sa inda pong mga abilidad na makasalbar muna. Di bali na magabaan basta salbado ang buhay. Ibo. Okay, so maraming dapat asikasuhin. Tabi, itatao na agabos ang mga pangaipo. Sige, harong kabuhayan, di ba? Kabuhayan. Dakol po anawaran ng kabuhayan, yung mga paratanom. Kumusta daw sa mga abaka dyan sa sa Catanduanes na radas garo. Pagkatapos siyempre sa mga mangisda, may mga bangka na nagkarapak kasi iba pa mga tugang, mga kahanap buhay po nila na apektaran. So duman sa mga kabarangay po nato may mga eskwelahan na nagkaraot, mga tugang dahil lang po kang Bagyong Pipito. So sana masimbagan po talaga yan mga tugang mga mga nag-gobernantes tangani po na makatabangan tang makarecover pa dito mga kababayan ta. Although sabi nga ni resilient po talaga ang mga Bicolano na kumailing mo naman po sa sa Catanduanes pigpupurot nila sa mga natada as in pigtsagaan na may masirungan habang day pa po nag-abot na ayuda para igwa lamang na makatindog sumarong ninda mga kukulamber, mga kahoy pako hero as in iba pa yan. Pero sabi ko nga sana yung National Housing Authority, yung po na DSHUD, makapag-disenyo po ng matibay na harong. Diyan po na isasalida dyan sa mga totally na nagaba. Okay, so paano mga kapatid? Iskeri na muna kita rin po sa programa. Tangani po makapuon man sa oras ang DNR sa kabalibutan at amanon na program after the news break. Alabangan po nindo yan, taod sa naman.
na alas 11. Sa sendo mga boss, thank you. Sa pangalan po ni Ronald Baldo sa Radio Technical, si Jerome Nico Martinez, di mga tugang dyan po sa Social Media Department. As in, siyempre sa pangalan po kang gabos po niya itong nakaibanan. Hindi po si Mardila, mabalik po ako mamaya 12 to 12:30 para po sa Bareta, alas 12. Salamat po. Smile always!